Bienvenue sur BySpares. Dans cette vidéo, nous allons vous montrer comment remplacer le système de chauffage d'un sèche-linge LG. Important, avant de manipuler tout appareil électrique, vous devez vous assurer que l'appareil soit bien débranché. Si votre sèche-linge ne chauffe pas ou entraîne une suralimentation électrique, cela peut être dû à un chauffage défectueux et doit être remplacé. Pour remplacer le chauffage de votre sèche-linge, commencez par enlever le panneau supérieur. Ensuite, retirez le panneau latéral. Retirez tous les vis du panneau qui couvrent le système de chauffage. Et retirez-le. Ôtez les branchements du système de chauffage et les vis du connecteur. Enlevez les vis de fixation. Et retirez le vieux système de chauffage. Montez le nouveau système de chauffage à la place en le fixant avec les vis de fixation. Remettez le branchement. Et le panneau couvrant le système de chauffage. Replacez le panneau latéral sur les chevilles sur la base de la machine et faites-le glisser sur les crochets de fixation sur l'avant de la machine avant de revisser. Remettez le couvercle et testez si nécessaire. Merci de votre attention et intérêt. Pour toutes les pièces de rechange dont vous avez besoin, visitez www.byspares.fr.